amser I bod lan fan hyn ers tua degawd. Rhydaman sy lawr fyna. A oedd y gymuned yn llwyr ddibynnol ar y diwydiant glo ar un adeg, fel lot o gymunedau ar draws de Cymru a thu hwnt a gweud y gwir. Ond fe newidodd Streic y Glowyr yn 84 bopeth. Fe newidodd y dyfodol y glowyr a'i teuluoedd am byth. Pan ni'n siarad am y streic, yn aml stori'r glowyr yn brwydro'n erbyn llywodraeth Margaret Thatcher ni'n clywed. Ond beth am y genhedlaeth o bobl fel fi? Cenhedlaeth welodd y byd yn newid o'i cwmpas. Ti'n gwybod bod streic yn digwydd, ond oedd e jyst yn digwyddiad, o ti ddim yn rili gwybod gwir ystyr beth oedd yn digwydd. O'n i'n 7 mlwydd oed ym mis Mawrth 1984, pan ddywedodd y bwrdd glo cenedlaethol ei bod nhw'n mynd I gau 20 o byllau. Cyhoeddiad nath wylltio'r glowyr, oedd yn barod I ymladd dros ddyfodol eu cymunedau a'i ffordd o fyw. Galwodd Llywydd Undeb Glowyr NUM a Thysgagil am streic genedlaethol. Ac o fewn wythnos, roedd pob pwyll glo yn ne Cymru ar streic. O ti jyst yn gwybod bod beth oedd dad yn neud, beth oedd y bobl yn neud, oedd yn bwysig iawn. Mae rhywbeth I fi wedi cael ei codi gyda a cofio fe a parchu fe. Dechreuodd frwydr fydde'n rhwygo teuluoedd a chymunedau reit ar draws Cymru. Roedd e'n colled enfawr sydd wedi dinistrio yn cymunedau ni. Y peth mwy torri colondid oedd am fam yn gweithio fi, pidwch dy gytre. Newidiodd y frwydr fywydau'r oedolion dros nos, ond newidiodd ddyfodol cenhedlaeth gyfan o Gymru ifanc hefyd. Felly beth yw'n stori ni, Plant y Streic? Mae'n eitha neis bod lan fan hyn, o di fe? Ie, mae'n un o'n hoff lefydd I fod yn onest, fi'n dwlu dod lan fan hyn. Mae fe'n, nid jyst bod yr olygfan hardd, ond na le ni'n dod o. Falle doedd dim teulu dy fi'n gweithio yn y pyllau glo, ond mae ffrindiau agos iawn yn cofio pethau newid gytre fel sy'n fe'n ddo. Ac un o'r reini yw'r actor Aled Pyw. Ti eisiau fe'n gallu gweld yn tai ni o fan hyn? Byddwn ni'n meddwl, ie. Wel, ni sicr yn gallu gweld yma nid nhw'n medrw mi, pan o'n ni'n agor y curtains yn y bore, ni'n edrych lan ar hwn. A ti'n mae'n mor od, achos pan o'n i byti 15, fi'n cofio disgwyl mas o'r ffenest yn stafell gwely mam a dad y fe, a ti'n disgwyl reit dros fan hyn. Ni fel, mae mor boring, just gweld y mynydd yna bob dydd, a nawr fi'n dwlu yna fe. Ie, ti'n cymryd yn ganiataol pethau ti'n gweld bob dydd, heb sylweddoli gwir, bydd y gwerthau, gwir gwerth rhywbeth. Ond ti'n mynd nôl I pan o'n i'n fach, ti'n mynd o ti eisiau bod byti 5-6 yn ystod Streic y Glowyr, o ti rhywbeth fel la. O'n i byti 7 fi'n credu. A ti, eich teulu chi, oedd yr unig reswm o'n i'n gwybod bod y streic yn mynd mlaen a gweud y gwir, fe, achos bod y dad yn lwr. O'n i ddim yn ymwybodol o fe ar wahân I hynny, ond wrth gwrs I chi fel plant oedd yn byw mewn tŷ lle yn cael ei effeithio gan y streic. Beth I ti'n cofio dy, achos o ti yn fach iawn? Ie, o'n i yn. Pan ti'n blentyn 5, eitha diniwed, ti'n gwybod bod streic yn digwydd, ond oedd e jyst yn ddigwyddiad, o ti ddim yn rili gwybod gwir ystyr beth oedd yn digwydd. Y pethau fi'n cofio fwy na unrhyw beth oedd dad bod o gwmpas, mynd â ni'r ysgol, mam yn mynd I gwaith, cael lifts gyda chi fyd. Yn y fan oren. Yn y camp y fan oren. Oedd neb yn moyn mynd yn y camp y fan oren. O'n i'n meddwl bod ni'n cael mynd I ysgol yn y camp y fan, achos oedd e'n cool. Heb yn wybod I fi, taw o reswm o'n i'n mynd na, achos oedd mam a dad ddim yn gallu fforddio I redeg y car. A dim clywed I fi bod hwnna yn digwydd. Beth oedd wedi syni fi oedd pa mor garedig a gyfeillgar oedd ferchythau, ffrindiau, cymdogion, teulu, oedd na deimlad, oedd pawb yn ralio rownd i'w gilydd I helpu, achos oedd e ddim jyst unigolion oedd yn dioddau, oedd y gymuned yn dioddau fel un, a wedyn oedd pawb yn dod at ei gilydd wedyn I trial sicrhau bod teuluoedd fel ni a cymaint o deuluoedd eraill yn yr ardal ddim yn dioddau cymaint I trial leddfu'r boen yna, I trial helpu pobl trwy beth oedd yn amlwg yn amser rili caled. Ti'n meddwl bod y streic mewn unrhyw ffordd wedi siapo ti fel oedolyn? Yn sicr nath e newid fi o ran sut o'n i'n edrych ar yn rhieni a sut o'n ni wedyn yn mynd I ffurfio pa fath o riant o'n i'n mynd I fod i'n plant I, ar ôl clywed a deall beth o'n nhw wedi wneud I ni, mae hwnna wedyn yn rhoi pethau mewn perspectif a helpu ti feddwl, right, okay, mae bywyd ddim yn rwydd yn wedi pan ti gael plant
A os o'n nhw'n gallu delio gyda rhywbeth mor difrifol yna, wedyn, oce, gallai ddelio gyda hwn. Mae atgofion melys dy Aled o dyfu lan yn Rhydaman adeg y streic. Ond i Hywel a Sian, ei rieni, roedd trial magu teulu ifanc heb ginog yn dydi'r cartre yn teimlo'n amhosib. Yr unig o'n i'n gallu ffindo gyda. Ti'n sgwm cael cwl fyna? Those were the days. Amazing. Beth yn ymwneud, pan o'n i'n siarad â Aled nawr gynne, a bydde di ry embarrassed i weid hyn, weda i drosto ti, achos oedd e'n mor lyflu, ond oedd e'n gweud, yn ystod y streic, oedd e ddim, fe dylan, ddim yn ymwybodol, really, bod rhywbeth yn mynd mlaen, achos bod nhw'n fach, ond hefyd achos bod chi mor amazing fel rieni, a wedi ymddiffyn nhw, a bod popeth fel oedd yn y tŷ, yn hapus ac yn llawen, a neb rili'n gwybod bod rhywbeth mawr yn mynd mlaen. Na ben i gael y cwrdd i lan, mewn ffordd. Ti'n edrych ar ôl y plant mwy yn gynt na beth ti'n edrych ar ôl un hynny. Wel, ti ddim yn moyn dongos lot iddyn nhw, ond oedd e'n galed. Yn pa ffordd i ti'n meddwl? Wel, amser dechreuodd e gynta, nhw gwyd neb yn gwybod faint amser oedd e'n mynd i bara. Ond wrth bod yr wythnosau yn misoedd yn mynd mlaen, a ddim pai yn dod mewn, a ffili talu mog. Wel, dim, a ni ffili cael dim benefit na dim byd fel la. So dechreuais i wedyn ni meddwl am mynd i weithio. Achos oedd rhaid cael rhyw fath o arian yn dod mewn i'r tŷ. A wedyn ni oedd ti'n cael yr building societies wedyn ni, oedd ti'n cysylltu gyda nhw, cysylltu dy pawb i weid, well, we can't pay these bills now. A fi'n credu nhw wedi gweud bydden nhw'n rhoi 3 mis i ni ar y mortgage. A wedyn ni penderfynnes i edrych am gwaith, a wrth lwc, ges i swydd yn Dylan lawr yn Rhydaman. Yn cofio Dylan Dylan O'n i'n tra ffindo fe gynnau o lan y mynydd. A pam o'n i'n paso Dylan dim ond ti o'n i'n meddwl am beth i, achos Sian used to work there, yna beth o'n i'n gweud, Gyda Sian mas yn gweithio, yn sydyn reit, roedd cyfrifoldeb gofalu y plant a'r tŷ ar ysgwyddau Hywel, ac roedd hyn yn newid byd iddo fe. O'n i wedi aros gytre edrych ar ôl y plant erioed o blaen, ond... Oedd wedi dysgu hwfro. Na'r amser. Oedd rhaid i ddeis o'r hwfer. Fi byth wedi dod yn ffrind mawr o'r washing machine. Ond oedd e'n od i chi fel cwpl bod chi wedi cyfnewid rôl te? Oedd fi'n credu, a fi'n credu lot o tensiwn wedyn ni, fwyaf amser yn mynd mlaen, achos o dyled a... Wel ie, mae'n naturiol ydy fe. Fwy arian yn dod mewn dy fi, dim lot, ond oedd tyma bach yn dod mewn, ond oedd e ddim byd rili ateb beth oedd eisiau i gadw fynd bob mis. Bydde wedi bod lot mwy anodd sa Sian wedi mynd ôl i gwaith. Ie. Un peth oedd yn neis mewn ffordd. O'n i ddim yn goffo golchi'r dillad oedd e'n dod nôl a bob wythnos. Achos oedd e'n llawn glo. A'r overalls a popeth yn llawn dwst a popeth. So, Brilliant. Oedd ddim eisiau golchi hwnna. Oedd yr overalls bob mis. Oedd y vest a pants a socks a cyfelion. Felly oedd y di a'r llwch wedi mynd. Oedd. Dim ond Sian Pyw o fe. Nawr, beth ych chi'n cofio am y streic? Wel, beth oedd yn briliant, oedd ni ddim yn goffo golchi pants Hywel oedd yn llawn llwch. Ond, ar diwedd y dydd, it was to no avail, achos nhw pob pwll wedyn. A na gyd oedd dy pawb oedd dyled, yn bob siap. Wel, na beth yn mynd i ofyn nawr o fe, achos ar ddiwedd flwyddyn hir, galed, anodd iawn i deuluoedd yn enwedig a plant bach ifanc, oedd e werth yn y diwedd, de? Na. Wedyn mi ni. Nog oedd pawb, neb yn gwybod bod oedd e'n mynd i... Oedd pawb yn gobeithio. Gobeithio bod pethau yn mynd i newid, ond newid oedd e ddim, a oedd e'n wath mewn ffordd. Tra bo Aled yn joio cael ei dad gytre, roedd rai o'r tadau eraill allan ar y llinell biced ac yn ymgyrchu ar draws Pryden. Un sy'n cofio hyn yn well na neb yw Natalie Reynolds o Bontyrdylai, Ger Abertawe. Roedd ei thad Mike yn paratoi fynd i ryfel, ond rhyfel doedd y Glowyr ddim yn barod amdani. Oedd Llywodraeth Thatcher wedi paratoi. O'n nhw'n barod am y streic. Nhw oedd wedi paratoi lot well na beth wnaethon ni.
A erbyn bod ni'n mynd ar streic, o'n nhw wedi paratoi, oedd digon o lo i gael. Oedd nhw wedi trefnu bod loriau ar gael i symud lo. A fi'n cofio Lawson yn gweud, fe oedd y treasurer ar y pryd, o'n nhw'n meddwl o'n nhw wedi ala 4 biliwn o bunnau ar y streic. Well worth it, oedd yn gweud. Falle oedd digon o arian gan y Llywodraeth i wario'r y frwydr, ond oedd dim tal streic swyddogol i'r glowyr, ac roedd unrhyw fudd-dal yn cael ei dorri. Pam ddechreuodd y streic, o ti'n weithgar ac yn flaenllaw iawn, ti'n mewn rowndo pawb at ei gilydd a trefnu rai o'r digwyddiadau? Beth o'n i'n dechrau wneud oedd ala pickets dros y lle i gyd, lan i Ogrif, a ni'n mynd mas yn picedo yn unan, ond dath cyfle wedyn i fynd lan i Llundain. Oedd Llundain, y boroughs, London boroughs, i gyd wedi cael ei gwasgaru mas i wahanol ardaloedd pyllau glo. Derbyshire yn mynd fan'na, neu fi'n gweld. Yorkshire yn mynd i ochr arall. A gethoch chi Lambeth? Gethon ni Lambeth, fe. So, oedd licence da fi wedyn i gael stall ar Brixton Market, be o'n i'n gwerthu coal not dole jumpers. A achos oedd boteli da ti wedyn, oedd pobl yn dod i donations mewn. A wedyn oedd 2 foed yn ni wedyn yn clysgu ar y tubes. O'n nhw'n brilliant, absolutely brilliant. This week alone, we've hit £4,538, just in 1 week. Ti'n mo, mae Brixton yn ardal tlawd, yn dywe? Felly mae'n syndod bod bobl wedi bod mor garedig. Fi'n credu, o'n nhw'n deall beth o'n i'n mynd trwyddo. O'n nhw wedi bod, oedd Brixton Riots wedi bod yn 81, dy fe? So o'n nhw'n erbyn y Llywodraeth, o'n nhw'n erbyn yr heddlu a pniolwyd, dy fe? So oedd sympathy fod na gyda ni. Ie. Oedd sawl digwyddiad mawr, sawl cyngerdd mawr i godi arian, oedd e? Gyswn ni 1 noson yn Brixton Academy, pwy ydyn ni, Asdeg Camera, Everything But The Girl, Orange Juice. O'n i'n licio Everything But The Girl. A godon ni dros 17,000 yn 1 noson. Bod eu rieni nhw wedi brwydro am flwyddyn gyfan, mae gan sawl un o Plant y Streic gymaint o atgofion melys. Ond beth am y rhai oedd wedi gweld enghreifftiau o drais gweitha'r protestio? Fi eriod wedi bod i Abercwmboi ger Aberdâr o'r blaen. Fel Rhydaman, roedd y gymuned yn dibynnu ar y diwydiant glo, ac mae Meinir Morris yn cofio gweld ei chymuned ddiogel yn newid dros nos. I fi, oedd yn teimlo fel rhywle rhydd, achos o'n i'n cael mynd a dod fel un i moyn o fewn reswm. Rhyddhad jyst i fynd i'r parc, chwarae gyda ffrindiau, pawb yn nabod pawb. Teuluoedd oedd wedi byw me ers llawer bryd yn dyfe, felly oedd yn fam-gu yn byw yn y stryd nesaf, oedd ewythyr ac antis yn byw strydoedd lan y ffordd, a fel oedd i deuluoedd yn Abercwmboi. Erbyn Mehefin a Gorffennaf 1984, roedd Streic y Glowyr yn ei hanterth a rhan fwyaf o lywyr Cymru ar y llinell bicet. A llinell bicet Abercwmboi ar stepen drws Meinir. Roedd dy anti eraill, yn byw ar y linell bicet yn oedd? Oedd, mwy yn ei lai. Felly o'ch chi'n gyfarwydd iawn de a gweld trwy llwyth o heddlu, wel a glowyr de, yn yr un sbotyn tu fas ti dy anti? O'n i raddau, o'n i'n cael yn gwahardd rhag mynd lawr i di anti eraill yn ystod y streic, neu pan oedd pobl yn gwybod bod y llinell biced dan straen fel petai. Felly, o'n i'n rhydd hynt i fynd i'r parc, i fynd i chwarae, ac yn aml iawn, rhyw bryd yn ystod y dydd, fyddech chi'n clywed y sirens yn mynd, a gweld y goreadau'n fflachio, meddwl, o, con woff lawr wrth y gatiau nawr. Roedd y furnace site yn Abercwmboi yn creu tanwydd di-fwg, ac bod y gwaith wedi hen ddiflannu, mae tŷ anti eraill yn dal i sefyll. Felly fan hyn nawr neu oedd mynedfa i'r furnace site. Yeah. Felly fan hyn fydde'r dynion yn ymgynnull yn ddyddiol, gyda'i tân ac ati yn geiaf i gadw'n dwym ac ati, yn dyfe. A beth oedd yn digwydd, achos tŷ yn anti yw hwnna,
A wedyn y wal sydd gyda ni fan hyn, o'n nhw'n hoffi mynd tu ôl i'r wal a just cadw llyged ar y piced. Yr heddlu wedyn, Yr heddlu. O'n nhw'n hoffi cadw llyged ar y piced, rhag ofn oedd pethau mynd i gynhyrfu. Felly, syna ni ddim ar y cychwyn, oedd pethau'n eitha tawel yma, achos oedd just piced a neb yn croesi. Ond fe newidiodd hynny unwaith i rywun groesi'r piced a fe ddigwyddodd hynny yn y ffyn site. O'n i'n clywed y sirens, y gweld y goleadau, y Black Marias yma i gyd, a trwy'r pentre fydden nhw'n shifto. Ond ar adegau, o'n nhw'n yma cyn i'r dorf picedi fod yma, a fydden nhw'n cuddio tu ôl i'r wal. Ti'n gweld nawr fel oedolyn pan mae ti ddim yn cael dod ma da? O, yn union, o'n i ddim yn cael... Achos gymaint o bethau'n digwydd fan hyn, oedd yn beryglus, Oedd, a mae'r llun yna'n dangos pa mor beryglus oedd hi. Fi'n deall yn net pam nag oedd mam a dad yn gadael i fi dod yma. I Meinir roedd tensiwn a gwrthdaro'r llinell biced yn rhan o dyfu lan yn Abercwmboi adeg y streic. Ond i Emma Jones o Genhedlaeth, gweld bywyd teuluol yn newid oedd yr arwydd cyntaf bod rhywbeth o'i le. Wel, Emma, oedd dy dad yn lôr yn Abernant, yn dod e? Oedd. Beth i ti'n cofio o gyfnod y streic te? Achos o ti'r un oedran o fi, o ti? Tia 7 mlynedd oed? Ie, tia 6 yn pryd dechreuodd y streic ei gynta. A'r trigger cynta da fi oedd, o'n i wastad yn cofio dad yn dod nôl o'r gwaith, liged yn ddi, o'n nhw wedi cael cawod, wrth gwrs. O'n wastad yn llyged di, fel eyeliner, fel. Ie, yn gwmws. A wedyn, yn sydyn, o dad ddim yn gytre gyda llyged di. A ni wastad yn meddwl, wel, pam, oeddi ti'n cael swydd newydd yn rhywbeth? Ar ôl ychydig bach, goffi eistedd lawr, pethau mynd yn eitha teit yn dweud. A steddodd y lawr yn dweud, clywem, a'n frawd Darel, mae eisiau neud y chat fach. Achos y bywyd mynd i newid yn eithafol o hynny mlaen, ti'n bo. A just dath y mas wedyn a dweud bod y streic wedi dechrau. Ond fel teulu, oedd gyda ni carafan lawr yn Tembi. Right. A dyna'r digalondyd cynta o'n i'n cofio, oedd dad yn gweud, Emma, mae rhaid ni gwerthu'r carafan. A oedd hwnna'n really upsetting. Dyna'r peth cynta, pryd ni wedi sylweddoli, mae hwn yn rhywbeth o'r ddifri. A dydyn ni ddim dioddef i'r raddau, achos oedd bywyd still yn sbri, oedd e'n still yn neud siŵr, ond oedd y gymuned yn neud siŵr o hynny hefyd. Oedd ddim rhaid i fe bod yn baich ar dad i sa'n credu. Na. Oedd yn gwybod bod pobl tu gefn ni. Ie. Wel, ni wedi siarad lot am dy dad i, ond beth am dy fam di de, a beth oedd ei rôl hi yn ystod y streic? Wastad cofio mam i'n edrych ar plant pobl eraill. Os oedd y tadau mynd bant i'r streic ac i'r picet, a oedd plant bach gyda nhw, oedd y mamau yn mynd i helpu yn y gymuned a pethau felly. So oedd neb yn edrych ar ôl y plant. So oedd Cylch Meithrin yn Rhydaman ar hyn y pryd, a mam i'n rhedeg hwnna, a plant yn dod, mamau'n dod a dropo'i plant nhw off, a pig hwnna lan ar ôl bod i wneud beth yn nhw'n wneud yn y gymuned. Oedd yr rhan fwyaf o fenywod yr adeg yna yn fenywod ti, o'n nhw, ti'n modd, yn wragedd ti de? Yn wragedd ti, ond oedd eu rhôl nhw'n arten y newid, o'n nhw'n mynd i gweithio yn y jumbles fel yn dweud, yn neud yr packed lunches, clysgu pethau'r nwyddau mewn y pobl yn rhoi yn gymuned. Gyda'r jumble sales a'r pacennau bwyd, i ti'n cofio'r menywod yn dy gymuned di yn weithgar o ran hynny? Oedd canolfannau ar gyfer nwyddau gwahanol. So, yn rhoi rhodd o ddillad, o'n nhw'n mynd i un lle, oedd festri capel arall yn cymryd mewn bwyd, le falle nwyddau electronig, le teganau pethau'r plant. So, oedd y gwahanol tîmau o fenywod wedyn yn mynd i gwahanol llefydd. Yn gyflym iawn dath y menywod yn asgwrn cefn i'r gymuned. Ond i'r dynion oedd wastad wedi llwyddo i roi bwyd ar y ford, doedd derbyn help ddim yn hawdd. Tymlo bach yn y lle mynd falle, le, oedd palchder dy dad fel teulu bod yn dod ar arian eitha da mewn fel glôr ar y pryd, chymod? Ond y sydyn mae rhaid chi cyfarwyddo gyda bywyd newydd. So oedd rhaid chi, fel plant, cyfarwyddo gyda, mae chi ffili mynd i'r siop i prynu tegau newydd, ond derdy fi, mae da fi rhywbeth i dangos i ti. Mi'n cofio baic newydd, oedd rhywun wedi rhoi rhodd a mynd i'r capel a gweld beth y pobl wedi rhoi ar y pryd. Ond oedd pawb yn yr un sefyllfa, so oedd chi'n dod yn
part o'r norm, dy fe? Ie. A ti'n meddwl, fi'n gwybod bod ti yn weithgar iawn yn y gymdeithas nawr. Ti yn rydeg y clwb rygbi, mwy na lai, efe? Bydden ni ddim yn gweud rydeg. Wel, na beth maen nhw'n gweud. Na, fi'n eitha hands-on, fi'n mynd i gweud ydw. Ond ti'n meddwl bod y math na o agwedd wedi dod o gweld y menywod adeg y streic yn tynnu at ei gilydd ac yn cefnogi'r dynion? Bendant. Fi'n meddwl nôl, a chi'n gweld yr menywod yn ei gyd, yn tynnu at ei gilydd, a oedd y gymuned yn bwysig. Mae fe'n bwysig i fi nawr bod y blant i yn gweld beth oedd ni wedi mynd trwyddo, a beth oedd y menywod yna yn neud ar y gymuned, bod nhw'n deall yr un peth. Roedd gweld yr esiampl yma wedi ysbrydoli cenhedlaeth o fenywod fel Emma wrth i gefnogaeth lifo i'r cymoedd o bob ran o'r byd. Ac un canolfan oedd yn derbyn llawer o'r gefnogaeth yma oedd neuadd onllwyn yng Nghwm Dylais. Mae gan Dafydd lwyth o atgofion am y gefnogaeth y gafodd ei dad, yr ymgyrchydd Hywel Francis, o sawl cyfeiriad annisgwyl. Gweithio fi'n am bwysigrwydd yr adeilad yma, lle ni? Wel, yn ystod y Streic y Glowyr, dyma oedd canolbwynt y grŵp cefnogi'r Glowyr am y 3 cwm, sef cwm Dylais, cwm Tawe, cwm Mlynedd. A ni oedd yn y canol yn amlwg, a ni oedd y canolfan oedd y gyfrifol am codi'r arian a hefyd dosbarthu'r pecynau bwyd neu'r bocsys bwyd i'r teuluoedd. Ac yn ogystal â fod yn bwysig o ran yr ochr codi arian a dosbarthu bwyd, oedd e'n bwysig iawn o ran yr ochr gwleidyddol a'r ochr ymgyrchu hefyd. A wedyn allan o hwnna tyfodd y perthynas cryf gyda'r cymuned hoyw yn Llundain hefyd. A mae hwn yn stori, falle byddwch chi wedi gweld yn y ffilms Pride, lle oedd y fan mawr a roddwyd i'r grŵp. A reswm dros hwnna oedd am gyfnod yn ystod y streic nath y Llywodraeth rhewi y bank accounts i ceisio torri y cefnogaeth. Wedi dorri ysbryd y Glowyr, de, fe? Yn union. Felly, wnaethon nhw dweud, wel, ni gyda'r arian i ni roi i chi. A ar y pryd oedd e'n arian enfawr, rhywbeth fel 30,000 o bunnau. A dyma hyfina a dad a dau Donovan yn dweud, wel, ni ddim rili gallu derbyn y fath swm, a nhw'n troi rown a dweud, be chi moyn? A ni'n meddwl, wel, ni'n trio codi arian a dosbarthu bwyd, a mae hwnna'n sialens enfawr. A felly wedyn nhw, wel, chi moyn i ni prynu minibus i chi. Felly, mae'r minibus yna yn y ffilm Pride. Fel ddath y gymdeithas hoyw de, i wybod am brwydr y Glowyr fan hyn? Dangosodd Streic y Glowyr yr anghyfiawnder ar y pryd yn yr 80au o'r Llywodraeth Thatcher a yr uniaethu rhwng pobl hollol wahanol o amgylch Prydain. Pan nath Thatcher dweud bod y Glowyr yn the enemy within, dyna'r union fath o iaith oedd hi'n defnyddio tuag at y gymuned hoyw hefyd. Y cyfnod gyntaf o'r streic oedd e'n lot o hwyl. Oedd pobl yn dod i gilydd ar haf twym iawn, geles yn Caerdydd, yn Abertawe, gorymdeithiau, pethau felly. So, oedd lot o pethau yn digwydd. Dyma llun fan hyn o'r haf. Dyma'r gelen Syfai Gardens fan hyn. So, dyma fi yn ifanc yn cywio lan gyda lot o blant bach ar gyfer llofnod Arthur Scargill. Unwaith nath e ffonio'r tŷ i siarad y dad, a oedd lot o bobl yn ffonio'r tŷ ar yr adeg yna, pobl fel fe, Mick McGachi, pobl fel yna. Achos bod y dad wedyn mor weithgar. Achos oedd e'n yng nghanol yr ymgyrch. Ond so bydde fi a hanner y chwar yn redig i'r ffôn i trio ateb y ffôn, achos ar off chance bod rhywun yn ffonio. Fi nath ennill y brwydr hyn, pigo lan y ffôn, a fe ddim yn gallu deall fi, a fi ddim yn gallu deall fe. Ond ni'n gwybod bod y rhywun o Yorkshire, so fi'n dweud dad fi'n credu bod Arthur Scargill ar y ffôn. Ar ddiwedd y streic, fel o'ch chi fel teulu yn teimlo bod chi ddim cweit wedi gallu cael beth o'ch chi moyn? Mae'r emosiynol, fi'n credu yn edrych nôl yn amlwg o'n 11 mlynedd ddod, ond ers hynny wedi trafod gyda
nid jyst dad, ond ffrindiau dad a cyfoedion dad. Oedd Thatcher wedi dinistrio y cymunedau yna yn bwrpasol. Felly mae yna tristwch enfawr am y colled. Mae'n hyfryd i gael atgofion da, i cofio'r angerdd, i cofio'r brwydr, i cofio'r ymgyrch, i gael ffilmiau fel Pride a pethau felly, ond ar diwedd y dydd, roedd e'n colled enfawr sydd wedi dinistrio yn cymunedau ni. Does dim byd ar ôl. Yn ystod y streic, nid dim ond y llywodraeth a'r NUM oedd yn brwydro yn erbyn ei gilydd. Weithiau, byddai cymunedau cyfan yn cael eu rhannu, rhwng y glowyr oedd eisiau gweithio a rhai oedd mas o'r streic. Byddai'r heddlu'n cael ei danfon i'r llinell biced mwyn wneud yn siŵr bod y glowyr sy'n gweithio yn gallu cyrraedd y gwaith. Ond roedd bod ar y llinell biced yn rhywbeth oedd yn gallu hollti teuluoedd. Yn ddyn ifanc, penderfynodd Mike dorri'r traddodiad teuluol ac ymuno â heddlu'r Met yn Llundain. Oedd eisiau fod yn benderfyniad anodd i ti. O ti yn amlwg wedi penderfynu mynd i'r heddlu, ond wedyn pam ddigwyddodd y streic, siwr o ti'n teimlo wedyn? Wel, es i lan pam ni'n 11 blwydd oed, so o'n i'n weddol ifanc ymlaen i Llundain. A pam ddath y streic wedyn ni, o'n i'n meddwl nôl i'r streic yn 72. Nag o'n i'n meddwl llawer amdano beth oedd y streic yn mynd i fod yn hir. Faint oedd y 72, beth i 2 fis, barodd e. So nag o'n i'n meddwl llawer amdano fe. Ond pam ath e yn eraill, o'n i'n clywed storiau wrth yn dad, achos o'n i'n twmlo'n flin. Nag ydw am yn dad, o'n i'n twmlo'n flin am bob glôwr, a nid dwi'n o Rhydaman ar ardal Cymru, ond dros y wlad i gyd. Oedd e'n amser caled ofnadw. Gorffes ti fynd i'r llinell biced o gwbl? Wel, o'n i fod i fynd ges i dwyrnod o dalwadu i fynd. O'n i fod i flan i Nottingham. Oedd y kit i gyd gyda ni. Y bore, o'n i fod i fynd lan ar y bus. A siwr o ti'n tymlo bore yna? O'n i gisges i ddim yn oswaith cyn ni, achos oedd e'n mynd i fod yn galed i fi fel gwynebu bobl fel dy dad. Wel, wrth gwrs, ie. Oedd e'n torri'n gylon i wedi gwir. So dath y dwyrnod yn mynd i lan i Nottingham gyda'r boys i gyd, a dath yn fos i lan i fi o weithio fi, dyna mae gwybod. Fi'n gwybod ta coler y dad i, a fi wedi gwneud penderfyniad mawr yn i ti'n mynd. A mae rai fi wedi, ryddhad mwyaf fi wedi cael yn fywyd, a des i hwnna, a es i ddim lan i'r llinell biced. Yn aml, byddai'r streic yn cael ei gweld fel rhyfel rhwng yr heddlu a phicedwyr. Mae'r dicter a ddoth yn sgil y streic yn dal yn gryf, hyd yn oed heddi. Fel ti'n gwybod, oedd y streic yn cael ei portreadu weithiau ar y newyddion y fe. Mae'r pethau mwy eithafol. Oedd 10,000 o bicets fyna ar y diwrnod yna, a beth i 8,000 o heddlu yna. Mae'n rhaid chi ofyn y cwestiwn eich hunan. Os chi'n mynd i ddod i 10,000 o fois un ochr a 8,000 o fois ar ochr arall, beth sy'n mynd i ddigwydd? Mae hwn yn mynd i ddigwydd, oedd e wastad yn mynd i ddigwydd. Ond mae'n rhaid chi gofio, taw rhyfel y gyfyment ar glowyr oedd hwn, nid rhyfel yr heddlu. Ond yn anffodus, mae'r heddlu yn goffod wneud beth mae'r gyfyment yn gweithio nhw. A wedyn ni, oedd fwy na hanner o'r boes fyna ddim moyn bod yna. Ond i lot o bobl oedd yn byw fan hyn yn Rhydaman, dyma beth o'n nhw'n gweld ar y newyddion. Ac wedyn, oedd hwnna'n neud pethau'n lletwydd i ti wedyn fel unigolyn i ddod gytre at y deulu? O'n i'n dod nôl i Rhydaman yn aml. Digwyddodd un neu ddoi beth, a oedd nhw'n torri'n gylon ar diwedd y dydd. Oedd yn frawd yn yr heddlu hefyd, a a'i wraig a mam a dad mas i tafarn lleol yn Rhydaman. A oedd grŵp o fois yna, a mae rai fi wedi cyn bod fi'n gweud nhw'n, nag y boes Rhydaman yn nhw. Boes o ardal arall, nabod yn frawd, a gweud pethach
dim yn neis wrtho fe. A tyma bach yn thretnu, ch'mod. A goffodd yn fam yn dad yn dili I gyd I gered mas o tafarn yn Rhydaman yn pentre hunain a oedd ofan ar yn fam ar y pryd. A y peth mwy torri colondid oedd yn fam yn gweithio fi, pidwch dy gytre. Mae ofan gweld chi'n y gytre nawr. A dorodd hwnna'n gylon ni, ond stopodd o ddim fi'n y gytre. Tra bod Mike yn gorfod delio'r tensiwn rhwng ei deulu a'r gymuned, roedd eraill yn gwylio'r tensiwn yn cynyddu gytre. Ac un o'r rhain oedd Gary o Gwm Gwendraeth oedd yn ei arddegau adeg y streic. Wel, Gary, ni ar bwys hen waith glo cenhedlaeth fan hyn, yndyn ni? Odyn. A sdim tren yn mynd I ddod ar y reilffordd hyn nawr? Na. Mae'r hen reilffordd mynd I gwaith glo draw yna, ond mae trac seiclo yna nawr. Ac wrth gwrs mae llwyth o atgofion dy ti siwr o fod yn tyfu lan achos oedd dy dad yn gweithio fan hyn, ynddo fe? Oedd e'n gweithio'n cenhedlaeth, oedd e'n gweithio pentre bach gyntan a wedi cwmwylu. A wedyn dethid y draw I gweithio'n cenhedlaeth cyn cael e'n 89, so dis I law cwbl o weithiau I weld gyda'n dad, so mae lot o atgofion I fod yn onest. Wedi newid nawr, ynddo fe? Odi. A dyfys di lan de yn Gorslas, o ti byti 11 yn doedd ti adeg y streic? Do. Felly o ti, yn darddegau, ti'n cofio felly tipyn bach y mwy na rai o'r bobl eraill fi wedi siarad o de? Ydw, ond o'n I 16, o'n i'n blwyddyn diwetha yn ysgol, yn ysgol Gwendraeth Gam prynu, a oedd e'n amser anodd I fod yn onest, ond beth oedd pawb yn yr un lle fel, oedd ffrindiau dy fi, ti'n bod, o'n I wain rygbi yn cefnithin, so oedd ffrindiau I gyd, oedd y streic yn effeithio pawb yn y cymuned, I fod yn onest, chi? Ti'n cofio, yn amlwg dechrau'r streic, ife, a pethau newid yn raddol, ond wedyn ti'n cofio pethau'n dechrau mynd yn fwy caled, ydw. Achos pawb yn siarad wedi paselu bwyd, o pawb yn cael pob wythnos, o pawb yn bita mash a beans a bethau fel la, ond o'n i'n lwcus I cael I fod onest, ond o'n i'n lwcus hefyd achos o'n fam yn gweithio. So felly oedd dad ar y streic, ond oedd arian dal yn dod mewn achos oedd mam yn gweithio, oedd mam yn gweithio fwy o shifts lawr yn Dylanau prynu, lawr yn Rhydaman, so o'n i'n eitha lwcus fel teulu, oedd arian dal yn dod mewn I ni gyd fel. Wrth i'r glowyr wynebu celedu ariannol cynyddol, dechreuodd y streic chwalu wrth i'r rai fynd nôl i'r gwaith. Ond I dad Gary roedd bod gytre I ffwrdd o gyfeillgarwch y gwaith yn dechrau cael effaith. O'n i'n gallu weld, oedd e'n rwystredig, oedd e'n grac hefyd achos oedd e'n moyn gweithio, ond y peth oedd e'n byth yn mynd I croesi'r llinell o gwbl, so o'n i'n gallu weld wrth yn effeithio fe fel oedd e'n brynu. I ti'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth oedd yn gyffredin ymysg y dynion, y glowyr yn yr ardal? Ti'n meddwl oedd rhyw dimlad drwm, Yn bendant, achos o ti'n gallu weld y gyd yn dad ein ffrindiau, brodyr, o'n i'n abod hefyd, o'n i gyd moyn gweithio, ond fel wedys I, o teimlad bod nhw'n moyn mynd nôl I gwaith, ond nhw'n ffili. A ti'n meddwl wedyn bod hwnna wedi cael effaith ar y genhedlaeth nesaf? Achos yn Rhydaman, o ble dyfys I lan de, ath lot o'r dynion ddim nôl i'r gwaith, a wedyn nath hwnna effeithio'r genhedlaeth ar ôl nhw fyd, achos oedd pawb jyst yn mynd wedyn i'r canolfan gwaith, gan sein ymlaen. A na beth oedd oedd meddwl bod i'r cenhedlaeth fan hyn pan caiodd y cenhedlaeth yn 89. So le oedd nhw'n mynd, fel ti'n dweud, pawb yn ddisgwyl am gwaith, a pawb yn ddisgwyl am yr un gwaith hefyd, achos maen nhw gyd wedi gweithio dan ddeiar, o ddim lot o dewis dyn nhw i'r ôl ni. Na, a ti'n beth yw, mae eisiau hyder os achos os y sgil dy ti, mae eisiau tipyn o hyder wedyn I fynd I ail dreino I wneud rhywbeth newydd, a falle bydd lot o bobl ddim yn teimlo bod nhw'n gallu wneud na. Na, achos o'n dad, pan cael cenhedlaeth, oedd yn dad yn 49, so dwi'n meddwl eitha hen wedi mynd nôl I ail wneud rhywbeth arall a cael wneud gwaith arall hefyd. Ti weithio meddwl nôl ac yn cymharu dy fywyd di a bywyd y dad ac yn meddwl, waw, fi chi gweld nawr fel oedolyn, pa mor galed bydde wedi bod iddo fe I gorfod, sefyll nôl ac aros yn y tŷ a colli yrfa fe mewn ffordd. Ydw, fi gallu weld.
nawr, fi wedi ymddeol nawr, a gyda fi, mae'n dewis gyda fi i wneud ddim byd yn y tŷ. Pan oedd yn dad y streic, oedd ei ffili wneud ddim byd. A na beth sydd wedi bwrw fi i ddisgwyl nôl a faint oedd yn effeithio'n dad ar y pryd. Nid dim ond teulu Gary oedd yn dioddau. Tuag at ddiwedd 1984, heb incwm am bron i flwyddyn a'r Nadolig ar y gorwel, roedd teuluoedd y Glowyr ar ei gliniau. Erbyn heddi, bach iawn o olion sydd ar ôl o'r pyllau glo, heblaw am lefydd pryn fel Pwll Mawr yn Mlaen Afon. Mae Ceri Thompson yn guradur yma, ond cyn hynny, roedd e'n lôr yng ngwaith glw'r cwm ger y beddau. A mae gen ei ferch Emma atgofion da o fyw yn y cymoedd yn yr 80au. O'n i'n byw ar stad ar y pryd, so oedd lot o blant yr un oedran, chwarae yn y stryd, a oedd lot o ffrindiau chi yn byw ar y stad hefyd gyda plant ifanc, so oedd yna cymuned eitha clos i cymharu â plant fi nawr sydd falle ddim yn cael ei gadael mas i chwarae strydoedd. Mae pobl falle yn magu plant bach yn wahanol, falle mae'r rhyddid ddim cweit yna fel o fe. Beth yw dy brif atgof di, Ceri, o gyfnod y streic o'r flwyddyn yna? Beth yw'r un peth sy'n stico yn y cof? Yn y mis i cyntaf, roeddwn ni yn South Derbyshire yn mynd around y threr yn Picador. Apparently, roedd 5,000 o Welsh pickets yn Lloegr. Mis Mawrth, mis Ebrill, mis Mai. Ond ar ôl o grif, roeddwn ni'n just Picador yn Aberthaw, yn y cement works, y power station, beth fel yna, trwy'r af. Ac wrth gwrs, yn naturiol nath pethau wedyn gwaethygu wrth i'r streic fynd yn ei flaen yn do, a pethau mynd tyma bach mwy difrifol wedyn. O ble ddath yr help wedyn de, Ceri? Hyd y streic yn mynd ymlaen, roedd pethau yn dod mewn o'r undebau arall, wladaidd arall, Ffrainc, Gwlad Belg, Norway, Donbass. Pan ddath Rhagfyr 1984, blaenoriaeth pobl y cymoedd oedd wneud yn siŵr bod y plant yn cael Nadolig i'w gofio, a nath hyd yn oed ambell i celeb gyfrannu. Yn cofio cael o Shaky Stevens, mynd lan i'r Beidd y Welfare Hall a cael bag, fel bag gwellt, fath o un bag gyda blodyn porthor arno fe. Yn cofio, meddwl oedd hwnna'n really neis, no fe? Just really... O'n i'n gwybod pwy, ar y pryd, un oed yna, o'n i'n gwybod pwy oedd Shaky Stevens. Oedd y cyneuon wastad ar y radio, y Green Door. Wel, mae can Nadolig, dy fe? Ie, yn ymwedig can Nadolig. Felly oedd hwnna'n, oedd e jyst yn neis cael pryd bach, jyst cael llyfrau sticker book o Arthur Scargill. O'n nhw ddim yn dod yn personol i ni, ond o'n nhw'n dosbarthu pethau i'r plant, siwr o fod oedd mwy o bethau hefyd. Ti'n cofio pa fath o lyfr stickers ges ti? Un Danger Mouse, ie. Oedd na llyfr Danger Mouse efo bag plastig llawn sticeri, a wnaethon ni ddim llwyddo llenwi'r holl sticeri, oedd dim arian mynd mewn i siop i brynu mwy, a dwi'n meddwl ddim mas o'r siop erbyn hynny hefyd, ond oedd yn eitha, o'n i'n cael bach o treats, oedd yn neis. Ond oedd pobl yn rhoi arian trwy'r letterbox hefyd, dyn nhw? Waw, o'n nhw? Ie, just oedd dim enw arno fe, neu dim byd. Lot of support yn yr ardal. Ar ôl misoedd heb arian, gall Nadolig 84 wedi bod yn un llwm i'r plant. Ond roedd Emma o dair gwaith ger Rhydaman ar fi'n derbyn anreg special iawn wrth ei thad Terry. Oedd dad wastad yn portio na rhywbeth, ond tro adeg y streic, oedd dad yn portio yn y garej, yn dwlu ar y garej, a oedd e'n adeiladu rhywbeth, oedd dim clywed fi beth, a wedyn Nadolig y streic, fi'n credu ges i Nadolig gorau eriod, oedd pawb wedi dod at ei gilydd i perniau, ges i doli fawr, ice cream doli ni gael iddi, a wedyn Pride o Place, oedd yr Dolls House yn oedd dad wedi wneud, gyda'i ddilo unan, a'r cyrriad, a'r oriad wedi mynd mewn i fe. Mae hwnna wedi bod yn part o fi eriod, a mae mor bwysig i fi, a fi wedi paso fe lawr i'n ferchyn, a maen nhw'n siarad o fe fyd, chymod, a am Nadolig. Chymod, mas o'r beth ofnadw, dath hwn a'r cariad, bob tro fi'n edrych ar y cariad fi'n gweld bod dad wedi wneud hwnna i fi. Dyna weli de. Chi barod? Cael fi. O, Terry.
O'n i'n gweud yr oriau. Mae'n bert. Mae'r waith sydd wedi mynd mewn iddi, a'r cariad sydd wedi mynd mewn iddi. Mae'r tôn agor, mae cefen yn agor. A rein oedd y celfi greiddiol. A mae'n gyd y cyd wedi goffo pyrnu rein o'r dadi a mam ffydd i ffordd o. Maen nhw wedi para, oedden nhw? Maen nhw wedi. A mae'r oriau o'r sbri a'r hwyl. Mae'n blentyn yn un ar iawn yn ware gyda nhw pryd oedd un fach, so mae wedi paso lawr. A mae rhywbeth mae rhywun wedi wneud a dod i lot o oriau a chariad mewn i. Mae fe lot mwy special ydy fe. A gwybod beth oedd dad i bod trwyddo'r blwyddyn ni, i gael dod i'r amser mewn i fi a wneud rhywbeth fel la, just yn... Mae e'n ffantastig. Fel y rhan fwyaf o lowyr, roedd Terry wedi gweithio dan ddeiar eriod. Ond po hiradd y streic mlaen, y mwyaf y dath ei holl fywoliaeth dan fygythiad. Fi'n aml yn meddwl wnaethon ni peth reit i sefyll mas y streic. A gyda gwybodaeth wedi ni, fi'n tueddol i feddwl oedd e'n wastraff o amser. I chi? Wnaethon ni ddim. Ti'n modd, wnaethon ni nôl i gwaith, a nhw'n gweud, we're going back with the heads held high. Dath y streic i ben yn swyddogol ar Fawrth y 3 1985, ar ôl pleidlais i fynd nôl i'r gwaith. Doedd dim cytundeb newydd rhwng y Llywodraeth ac undeb yr NUM, ond wedi bron i flwyddyn gyfan o frwydro. Oedd e wir werth yr ymdrech? Bysen ni wedi cael rhyw fath o help llaw ar ôl y gweithio i gyd i cael diwydiant arall yn yr ardal, byddwn ni'n gweud walle bod e wedi bod e wrth e. Ond o'n i'n gwybod pan bydde Tories y cyd y gweithio, bydde dim byd. Ond os yw gymryd dynon pan giodd Betws, dynon da gweithwyr caled. Gweithio yn y beth eto. Na. O, ydych chi'n siarad fel ffrindiau am hynny? O, dyw e'n dimlad sydd yn gyffredin ymysg y dynion o gwmpas fan hyn? Y gwir yw, sy'n ni'n siarad yn yr anafragwr, fel dynon. Sy'n ni'n siarad yn o'r streic yn aml iawn. O, dyw e'n rhy boenus? Mae fe'n. Mae yn. I dyn nhw bod ti'n gweud neu ti'n siarad i'r dynon nawr, mae rhywbeth i fi wedi cael ei codi gyda a cofio fe a parchu fe. Chymod, am y dda neu am y gweithio, fi'n parchu beth wnaethon nhw i ni. I hyn ddigwydd ddegawdau ôl, mae'n amlwg bod profiadau'r streic yn fyw i bobl reit ar draws Cymru. Erbyn hyn, mae'r cwm lle ges i'n fagu yn edrych yn hollol wahanol i sut oedd e yng nghanol yr 80au. Ond beth sydd wedi'n haro i yw'r ffaith bod y plant yn edrych nôl ar y cyfnod anodd yna gydag atgofion melys, achos wnaethon nhw weld eu rieni a'i cymunedau ar ei gorau. Bod y pyllau wedi mynd, i Plant y Streic, mae ôl y cyfnod yn para hyd heddi.